Wel, gobeithio bod chi wedi joio hwnna gymaint a nes i joio hwnna. Fi'n meddwl, hwnna'n wych. Fi'n meddwl bod e'n arbennig yn dangos sut mae'r arglwydd Iesu wedi ein achub ni. Yn dangos sut o'r dechrau i'r diwedd ni'n gweld cariad Duw tuag ato ni. Wel, bore yma, fi eisiau siarad gyda chi am stori sydd yn drist. Stori trist iawn. Falle bod rhain o chi wedi clywed y stori yma o'r blaen. Mae'n stori... sorry. Am wy Pasg. Mae'n stori really trist, felly paratowch eich hunan blant, right? A beth sy'n fwy trist ydy mae'r hanes wedi ailadrodd ei hunan yn ddiweddar yn ein teulu ni. Felly pan o'n i yn rhyw 6 mlwydd oed, dyma myngi yn gofyn i fi am y tro cyntaf pa wy Pasg fydde ti'n hoffi cael. A dyma fi, fel unrhyw berson normal, call, yn dweud, yr unig wy Pasg sy'n werth ystyried yw crimeg. Wy Pasg crimeg. Nawr, ar y pryd, oedd advert i gael ar gyfer wy Pasg crimeg. Ac oedd e chydig bach yn misleading, newn ni ddweud. Oedd e'n neud iddo fe edrych fel fod yr wy o'ch chi'n cael gyda'r y crimegs bach hefyd yn llawn crim. A felly dyna lle o'n i'n 6 mlwydd oed yn edrych ymlaen at yr wy Pasg. Dyma Sul y Pasg yn dod, dyma ni'n cael cinio dydd Sul, a mam a dad wedi dweud, gewch chi fwyta'r wy Pasg fel pwdin ar ôl cinio. A dyma fi'n mynd, edrych ymlaen, nôl fy llwy, yn barod i sgwpo fe mas, agor yr wy, ac o'n i'n drist. Pam o'n i'n drist? Oedd e'n wag. Oedd yr wy yn wag. O'n i'n really trist. A wedyn ddoe, yn ein tŷ ni, dyma Joseph a Hannah yn cael helfa wyau Pasg fel chi'n neud yn y tŷ ar Dysadwn. Mae'n debyg, dydyn yma. A yr wy Pasg oedd Joseph wedi dewis oedd wy Pasg crimeg. A dyma mam a dad yn dweud wrth Joseph gei di agor yr wy a cael ei bodyn pryd ar ôl swper. A dyma Joseph yn dod ato i mynd, allu agor yr wy Pasg i fi, please. A dyma'n mynd, iawn, dim problem, dyma'n cael gyllell a agor yr wy Pasg, a pan agores i'r wy Pasg, dyma Joseph yn mynd, le mae'r crim? A chi'n gwybod beth? Quite right, oedd e di siomi, oedd e'n drist. Achos oedd e'n disgwyl, fel dylse fod, i weid y gwir, fod yr wy yn llawn crimeg. Yn newyddion da fydde, os fydde'r wy yn llawn. Ond Joseph, oedd yr wy yn wag, yn dod e. Oedd yr wy yn wag. Ac o'n i'n drist. Wel, nath hwnna atgoffa fi o stori yr atgyfodiad, Iesu Grist yn atgyfodi, a wnaethon ni weld darn bach ohono fe yn y fideo. Dyma Mair Magdalen, rhywun oedd yn dilyn Iesu ac yn caru Iesu, ar y trydydd dydd yn mynd at fedd Iesu. Ac oedd y bedd yn debyg iawn i wy Pasg, oedd e'n ogof. Wnaethon ni weld rhyw fath o ddarlun o hynny ar y sgrin. A dyma hi'n mynd at y bedd mwyn edrych ar ôl corff Iesu. Dyna beth oedd hi'n neud, oedd hi'n mynd i roi fel stwff ar corff Iesu, edrych ar ei ole. Ond wrth gwrs, nath hi gyrraedd, a mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni bod hi'n drist ac wedi drysu, oherwydd oedd y bedd yn wag. Oedd hi wedi cael siom fod y bedd yn wag. Nawr, os rhywun yn gwybod pam bydde hi'n drist, beth oedd hi yn meddwl oedd wedi digwydd? Os unrhyw un yn gwybod? O'n nhw'n meddwl bod rhywun wedi mynd ar corff. A dyma ni'n darllen yn adnod 11 o Ioan 20. Dyma y stori i ni. Safodd Mair wrth ymyl y bedd yn crio. Plygodd i lawr i edrych i mewn i'r bedd. A gweld 2 angel mewn dillad gwyn yn eistedd lle roedd corff Iesu wedi cael ei roi i orwedd. Un wrth y pen a'r llall wrth y traed.
A dyma nhw'n gofyn i Mair, wraig annwyl, pam wyt ti'n crio? Maen nhw wedi cymryd fy arglwydd i ffwrdd, atebodd hi, a dwi ddim yn gwybod ble maen nhw wedi mynd ag e. Dyna pryd y trodd hi rownd a gweld rhywun yn sefyll yno. Iesu oedd yno, ond doedd hi ddim yn sylweddoli mae Iesu oedd e. Wraig annwyl, meddai Iesu wrthi, pam wyt ti'n crio? Am bwy rwy ti'n chwilio? Roedd hi'n meddwl mae'r garddwr oedd e. A dywedodd, Syr, os mae ti sydd wedi symud, dywed lle rwy ti wedi roi e, a byddai'n mynd i'w nôl e. Yna dyma Iesu'n dweud Mair. Dyna'r hanes. Iesu'n dweud Mair. A pan mae Iesu'n dweud Mair, yn sydyn, mae'r cyfan yn syrthio i'w le. Mae'n cael light bulb moment. Mae'n sylweddoli Iesu yw e. Mae e'n fyw. A nawr, mae popeth wedi newid. Nath i ddeffro yn y bore yna yn mynd at y bedd yn gobeithio fod e'n llawn. Nath i gyrraedd yn drist fod e'n wag. Ond nath i adael yn hapus fod e'n wag. Oedd hi'n hapus fod y bedd yn wag. Pam oherwydd fod hi wedi deall, nid rhywun sydd wedi cymryd corff Iesu, ond mae Iesu wedi dod yn ôl yn fyw. Mae'r tristwch wedi mynd. Nawr, gyda fi a'r crimeg, mae'r tristwch yn parhau nes fod rhywun yn dod â crimeg mawr i fi yn llawn crim. Ond oedd Mair yn gadael yn hapus. Oedd hi'n hapus oherwydd nawr mae hi'n gwybod pam fod y bedd yn wag. Mae hi'n gwybod fod y bedd gwag yn newyddion da. Mae e'n obaith i ni. Mae'n golygu fod Iesu yn fyw. Stori arall am Joseph. Daeth Joseph adre o'r ysgol, pan nath yr ysgol gau, just cyn y gwyliau, yn drist. Oherwydd fod ei ffrindiau fe wedi dweud wrtho fe fod Iesu wedi marw. Ac oedd e'n dweud, na, mae Iesu'n fyw. Ond wedi clywed rhywfaint o hanes y Pasg, ond nid y darlun llawn. Ond chi'n gweld, os chi'n gadael mas y darn pwysica, dim pwynt i'r stori o gwbl. Diolch i'r arglwydd o Joseph yn gwybod, mae Iesu'n fyw. A mae hynny'n newid popeth. Mae hynny'n golygu fod popeth mae'r Beibl yn dweud am Iesu cyn i Iesu ddod, mae popeth mae Iesu'n dweud am ei hunan yn wir. Mae'n golygu fod y cyfan mae e wedi dweud yn wir, fod e'n fab Duw sydd wedi dod i ddelio gyda'n pechodau ni. Mae'n golygu fod e'n gallu cynnig maddeuant. Mae'n golygu fod e'n gallu cynnig bywyd am byth i chi a fi. Os fydde'r atgyfodiad ddim wedi digwydd, byddai Iesu ddim yr un mae'n dweud yw e. Dyna pa mor bwysig yw atgyfodiad Iesu Grist. A felly, mae pob un sydd nawr yn ffrind i'r arglwydd Iesu yn ddiogel yn wylo Iesu, wedi ei maddau. Ac rhyw ddydd yn mynd i fod gyda Iesu yn y nefoedd. Mae gen i ffrind, o'n i'n siarad gyda fe wythnos diwetha, a mae bron blwyddyn yn dod rownd nawr ers i'w frawd e farw, tua'r un oed â fi. Ac oedden ni'n siarad am, o'n i'n siarad mewn gwirionedd, oedd ei frawd e, Gareth, yn encyclopedic. Oedd e'n gret mewn quizzes ac yn y blaen. Os chi'n gofyn cwestiwn iddo fe, o'r le mae'r dyfyniad yma'n dod, mewn ffilm neu llyfr, bydde fe mwy na thebyg yn gallu gweithio chi, straight away. So y sawl quiz oedd e'n gwybod, oedd e di ennill yn ei ddydd. Ond beth bynnag, oedden ni'n siarad. A beth oedden ni'n rhyfeddu am oedd, wrth feddwl am Gareth yn y nefoedd gyda Iesu Grist, mae bob dydd sy'n pasio yn ddiwrnod yn agosach at gael bod gyda Iesu a Gareth yn y nefoedd. Pob dydd sy'n pasio, mae pobl eraill yn gweld wrth gwrs, mewn ffordd hollol wahanol. Os nag ych chi yn nabod Iesu, mae pob dydd heb y person chi'n ei garu yn ddiwrnod i ffwrdd ohonyn nhw.
Ond i rai sydd yn Crist, i rai sy'n Gristnogion, mae'n ddiwrnod yn agosach. Bob dydd yn agosach at fod gyda yr un yna maen nhw'n ei caru, ond yn bwysicach na hynny mewn gwirionedd, gyda'r arglwydd Iesu. Gyda ein gwaredwr ni, ymharadwys. Yna chi beth hyfryd yw hynny. Gwybod pa wahaniaeth mae'r atgyfodiad yn ei wneud i ni. Bod ni'n gallu dweud pethau fel na. A felly, ysdim eisiau ni ofni marw, oherwydd fod Iesu wedi marw yn ein lle ni. I ni'n mynd i farw yn gorfforol, ond bydd ein enaid ni ddim yn marw. Byddwn ni'n mynd i baradwys gyda'r arglwydd. A felly, y peth pwysica bore yma, pan ych chi'n blentyn bach neu'n blentyn mawr, yw gwneud yn siŵr eich bod chi yn gallu dweud fi yn adnabod Iesu Grist. Oherwydd mae e'n fyw. Mae e'n fyw heddiw, mae e ar waith heddiw, ac un o'r pethau mae'r Beibl yn dweud mae Iesu'n gwneud hyd yn oed heddiw, a bydd e'n wneud nes bod e'n dod yn ôl, yw casglu pobl. Dod â pobl i adnabod e ac i garu fe, mwyn iddyn nhw gael i ddilyn e a bod yn eiddo iddo fe, yn ffrind iddo fe am dragwyddoldeb. Mae e'n dal i wneud hynny heddiw. A heno byddai'n dangos tystiolaeth rhywun nath ddod i adnabod yr arglwydd Iesu, a mae'n stori arbennig. Chydig yn ystod y lockdown o bob amser. Dod i adnabod yr arglwydd, mae'n dal i alw pobl at o fe hunan. Ydy'n eich galw chi? Ydych chi wedi dod? Ydych chi wedi derbyn? A blant, pan fyddwch chi'n cael wyau Pasg, a mae yr rhain o chi sydd yn sylwgar, wedi sylwi'n barod, fod yna wyau Pasg ar eich cyfer chi ar y diwedd, pan fyddwch chi'n agor yr wyau Pasg ac yn gweld fod yr wy yn wag, cofiwch, mae'r bedd yn wag, a fod hynny'n newyddion da i ni. Nid y newyddion trist fel y crimeg, ond y newyddion da, oherwydd mae'n golygu fod Iesu'n fyw heddiw. Wel, da ni'n mynd i ganu gyda'n gilydd nawr. Mi wn fod fy mhrynwr yn fyw. Am prynodd a thaliad mor fryd, fe saif ar y ddaear gwir yw, yn niwedd holl oesoedd y byd. Newn ni sefyll i ganu. Gwneud sef.
Wel, mae gen i gwez ar eich cyfer chi nawr. Wel, dim gwez, really. Un cwestiwn yw e. Be sydd gan y bobl yma yn gyffredin? A sa'n gweud bod yn hawdd, right? A falle bod oedran yn mynd i fod yn help gyda'r un yma. Sa'n disgwyl bod chi o gwmpas pan... Wel, sa'n eisiau rhoi gormod bant, na. Pwy sy'n gallu gweithio be sy'n gyffredin am y bobl yma? Fyddai'n impressed iawn gyda unrhyw un sy'n gwybod yr ateb i weid y gwir. Mae Maxen yn meddwl bod i'n gwybod? Maen nhw'n Americans. Na. Maen nhw gyd yn ddynion, mae hwnna'n wir, ond nid dyna beth sydd gen i mewn golwg. Teithwyr. Na. Hynny yw, fi siŵr bod nhw, ond nid dyna beth sydd gen i mewn golwg. Gwrthod gweithio ar ddydd Sul? Na. Wel, falle bod nhw hefyd, ond nid dyna beth sydd gen i mewn golwg. Mae hwn yn un anodd. A dwi wedi yn benodol dewis lluniau ohonyn nhw ddim yn ei uniforms te, neu trial, heblaw mi un. Mae hwnna'n glyw i chi. Na. Fi'n falch bod hwn wedi gweithio, achos o'n i'n meddwl, mae hwn yn un da. Maen nhw gyd wedi marw. Fi'n meddwl bod ti'n iawn, ond dim dyna beth oedd gen i mewn golwg. Arweinwyr? Na. Na. All Georges, they're not. Fi'n mynd rhoi clyw i chi. Wel, ydw i'n rhoi clyw i chi. Pwy chi'n nabod lan na? Fe ddechrau fel na. George Washington. Arlywydd oedd ie, cywir. Dim dyna beth oedd y gweddill. Y bobl nath invento awyrennau, maen nhw lan na. Orville a Wilbur Wright. Roger Bannister. Yuri Gagarin. First, da iawn Sam. Y bobl cynta i wneud rhywbeth. So, Roger Bannister, 4-minute mile, mae Sam wedi gweud yn barod, y person cynta i redeg milltir mewn 4 munud. Orville a Wilbur Wright yn unig ddau cwpl, fyna, y ddau fi yn dau frawd oedd wedi hedfan am y tro cynta. George Washington, yr arlywydd cynta. Neil Armstrong, y cynta i sefyll ar y lleiad. Fi'n siŵr os bydde fe yn ei spacesuit, byddech chi'n gwybod pwy oedd e. Yn y top chwith. Yuri Gagarin, y cynta i'r gofod, i space. A wedyn Charles Lindbergh, yr un ar y top dde fyna, y cynta i hedfan ar draws yr Atlantic Ocean. Y cyntaf i gyd. A mae'r pethau yna i gyd yn reit anhygol nag yw e. Dychmygwch oedd yna adeg lle doedd hynny ddim wedi digwydd, a nawr maen nhw'n digwydd trwy'r amser. Oedd Roger Bannister yn enwedig yn gytid, oedd pawb yn dweud wrtho fe, dyw e byth yn mynd i ddigwydd, dyw e ddim yn saff i geisio wneud 4-minute mile. A nath e'n neud oedd pawb yn amazed, a chydig fusodd wedyn oedd rhywun arall yn barod wedi torri record e. Unwaith oedd un wedi wneud e, dyma llwyth yn wneud e, a nawr, chi ddim yn rhedwr proffesiynol os chi ddim yn gallu wneud e erbyn hyn wrth gwrs. A mae camau cyntaf yn bwysig nag yw e, y cyntaf o bethau. I ni'n gwneud nodyn o bethau cyntaf. Mae'n chydig bach yn rhyfedd, ond gyda'ch plant, mi'n siŵr bod chi gyd yn cofio geiriau cyntaf'r plant, cofio'r tro cyntaf iddyn nhw rowlio o gwmpas. Gallwn ni rowlio o gwmpas, lot o weithiau. Ond pan mae plentyn yn gwneud e tro cyntaf, mae'n anhygoel nag yw e. Ni'n neud nodyn o'r pethau cyntaf yma yn aml iawn. Falle bod rhaid nhw chi ddim, mae hwnna'n iawn hefyd. Ond mae y cyntaf yn rhywbeth pwysig iawn i ddiw. Y cyntaf. Mae'n dweud yn y Beibl fod y pethau cyntaf, a mae'r Beibl yn galw fe'n blaenffrwyth,
y darn cyntaf o rhywbeth yn bwysig iawn, yn enwedig pan oedd adeg y cynheuaf yn dod. Pan o'n nhw'n cael cynheuaf, pan oedd bwyd yn tyfu, a wedyn o'n nhw'n mynd i gasglu y planhigion yna mwyn cael bwyd, bydden nhw yn rhoi diolch i Dduw. A bydden nhw'n rhoi diolch i Dduw trwy roi y darn cyntaf a'r gorau o'r darn cyntaf fel diolch i Dduw. Bydden nhw'n offrymu yn aberthu hwnna fel diolch i Dduw. Ac yn ddiddorol iawn, ar Sul y Pasg, a sdim lot o sôn am hyn dyddiau yma, ar ddiwrnod atgyfodiad Iesu, oedd yr Israeliaid yn dathlu gwyl y blaenffrwyth neu gwyl y cynheuaf. A felly, yn Saesneg oedd yn cael ei alw'n Feast of First Fruits. Ac oedd tair neu tri gwyl i gael, tair gwyl, yfe? Tair gwyl? Ie, tair gwyl i gael adeg hynny. Gwyl y Pasg, Passover, gwyl y bara croiw, bara fflat, heb furym a gwledd y cynheuaf, y blaenffrwyth. A felly ar y trydydd dydd yma, byddai pobl Israel wedi bod yn dathlu y cynheuaf. Nawr, sa'n ni'n mynd i edrych lot am hynny, achos dim amser dyn ni bore yma, ond os ych chi eisiau darllen gwaith cartre chi, ewch i Leviticus 23. A mae'n dweud wrthych chi, mae Duw yn sefydlu, yn gosod mas y drefn yma, yr ordinance yma, os liciwch chi, ac yn dweud wrthyn nhw, wel, dyma beth i chi wneud, i roi y darn cyntaf a'r darn gorau o'r hyn sydd yn dod yn y cynheuaf fel offrwm i fi. Ond beth mae hynny'n golygu te? Wel, oedd yr oil yma, o'n nhw'n dathlu i ddiolch i Dduw am ddechrau'r cynheuaf, ond o'n nhw'n rhoi hwnna bant. Achos unwaith oedd dechrau'r cynheuaf wedi dod, o'n nhw'n gwybod byddai'r gweddill yn dod. Unwaith oedd dechrau'r cynheuaf wedi dod, oedd hwnna'n addewid iddyn nhw yn sicrwydd y byddai'r gweddill yn dilyn. A mae'n debyg, pan ych chi'n ffarmo neu'n garddio, mae'r un peth yn wir. Unwaith mae rai yn dechrau dod, mae'r gweddill yn dilyn. Ydw i'n iawn pobl sydd yn garddio? Mae Carwyn yn nodo i ben a mi wedi sgwennu llyfr am pethau yma, so fi'n cymryd bod hwnna'n gywir te. A felly, dyna beth oedd e'n golygu. O'n nhw'n rhoi diolch i'r arglwydd, achos o'n nhw'n dweud yr arglwydd sydd wedi rhoi twf a ffrwyth i ni, ond o'n nhw'n gallu rhoi hwnna bant, achos o'n nhw'n gwybod mae'r arglwydd yn mynd i ddod ar gweddill i ni hefyd. A mae hwnna'n atgoffa ni o rywbeth. Mae'n atgoffa ni o Iesu Grist. Fod Iesu Grist, y blaenffrwyth, a mae'n cael ei alw'n hynny yn y Beibl, wedi cael ei offrymu. Wedi cael ei offrymu a'i aberthu ein mwyn ni, a yn dilyn hynny oherwydd bod e wedi cael ei offrymu, mae e wedi agor y drws i'r gweddill ohono ni i gael dilyn, i gael mynd gydag e i fod yn y nefoedd. Mae'n ddarlun hyfryd o beth mae Iesu wedi wneud wrth farw ar y groes. Nid yn unig yn delio gyda'n pechod ni, ond mae wedi nawr agor y drws, mae wedi creu pont fel petai o'r bywyd yma i'r bywyd newydd, i fywyd tragwyddol. I ni, un dydd, gael ein atgyfodi yn y cnawd hyd yn oed, i gael corff newydd gyda yr arglwydd Iesu. A jyst i fynd nôl at y blaenffrwyth am funud. Y blaenffrwyth oedd dau beth yn bwysig, y cyntaf a'r gorau. Dyna'r ddau beth oedd yn bwysig. A ni'n gweld hynny'n hanes Cain ag Abel. A os nhw'n ni edrych ar Genesis 4, 3-4, i ni'n darllen yr hanes yma, adeg y cynheuaf, daeth Cain a pheth o gynnyrch y tir i'w roi yn offrwm i'r arglwydd. Daeth Abel a rhai o ŵyn cyntaf y praidd a rhoi y rhai gorau yn offrwm i Dduw. Chi'n sylwi ar y gwahaniaeth. Dyw ddim yn fater o bod e'n rhoi llysiau neu'n rhoi cig, ond y cyntaf a'r gorau o beth oedd gyda fe, yn rhodd, yn fawl i'r arglwydd, yn cydnabod arglwydd ti'n heiddi y gorau. A chi'n gweld oedd ar arglwydd yn heiddi'r gorau. Oedd e'n heiddi perffeithrwydd. A dyna'n union mae Iesu wedi wneud ar y groes yw cyflwyno perffeithrwydd. Un sydd wedi byw bywyd perffaith. Un sydd yn ddinam, yn ddifau. A dyna pwy yw ein cyntaf a'n gorau ni, y blaenffrwyth, Iesu Grist. Ac yn 1 Corinthiaid 15 wedyn, adnod 20 i 23,
Mae Paul yn siarad gyda pobl yn Corinth yn defnyddio yr un darlun, y darlun yma o'r blaenffrwyth i esbonio gwaith Iesu Grist ar y groes. A dyma mae'n dweud wrthyn ni, ond y gwir ydy bod y Meseia wedi ei godi yn ôl yn fyw. Mae e fel y ffrwyth cyntaf i ymddangos adeg y cynheuaf. Fe ydy'r cyntaf o lawer sy'n mynd i gael ei codi. Am fod marwolaeth wedi dod drwy berson dynol, daeth bywyd ar ôl marwolaeth drwy berson dynol hefyd. Mae pawb yn marw am ei bod nhw'n perthyn i adda, ond mae pawb sy'n perthyn i'r Meseia yn cael bywyd newydd. Dyma'r drefn, y Meseia di'r ffrwyth cyntaf cynheuaf, wedyn pan fydd e'n dod yn ôl, bydd pawb sy'n perthyn iddo yn ei ddilyn. Oherwydd fod e wedi mynd o'n blaenau ni, mae wedi agor y drws i atgyfodiad oddi wrth y meirw i ni. Unwaith oedd orfil a Wilbur Wright wedi hedfan, oedd pawb yn gwybod bod modd hedfan. Oedd un fflait y diwrnod yna, sef fflait Wilbur ac orfil Wright. Os rydyn eisiau dyfalu sawl fflait sydd yn cael ei cymryd, ei conducto mewn un dydd ar draws y byd heddi? Fi wedi talgrynu, ond nes i checo fe, ond mae'n amrywio ddydd i ddydd wrth gwrs. Pwy sydd eisiau dyfalu? Ar draws y byd, sawl fflait sy'n cymryd lle? 3 miliwn, 600. Ddim cweit. Hanner miliwn, oce. Chi'n fwy optimistig. O'n i'n meddwl tua rhywbeth fel 10,000. So falle bod fi'n yn meddwl yn bach. Yr ateb yw 100,000. 100,000 fflait bob un dydd. Nath e ddechrau gyda un, a nawr mae 100,000 fflait y dydd yn cymryd lle. Oedd e'n rhywbeth fel 106 a rhywbeth arall 1,000 y diwrnod hwnnw. Ond mae gyd wedi dechrau gyda'r un fflait cyntaf yna. Mae'r un peth yn wir gyda ni. Mae'r un atgyfodiad cyntaf yna yn mynd i arwain at filiynau, biliynau, os nad triliynau. Dew sy'n gwybod o atgyfodiadau rhyw ddydd. Pan fydd e'n codi ein cyrff meirw ni, pan fydd e'n rhoi corff newydd i ni, a pan fyddwn ni'n cael gweld cyflawniad ei fwriadau ar ein cyfer ni. Deiar a nefoedd newydd, cyrff newydd, dechrau newydd i'w bobl. Mewn munud fyddwn ni'n canu can gyda'n gilydd o'r enw Fer Oes Ei Waed. Ac mae'r ail bennill, fi'n hoffi fe, mae'n dweud, mae eto'n fyw o Haleliwia iddo ef. Mae wedi agor drws i'r nefoedd. Dyna'n union beth mae Iesu wedi wneud. Agor drws i'r nefoedd mwyn i ni gael mynd i fewn. Ond mae hefyd yn dweud fod yn curo a ddrws ein calonau ni. Nag yw yn y gair. Yn datguddiad 3, mae'n dweud wrthyn ni, dwi'n sefyll wrth y drws ac yn curo. Os bydd rhywun yn fy nghlywed i'n galw ac yn dod i agor y drws, do fi mewn i rhannu pryd o fwyd gyda nhw. A dyma beth ddath i fi. Os gaiff Iesu ddod mewn i'n calonau ni i deyrnasu, gewn ni fynd mewn i'w deyrnas e. I deyrnasu gyda fe. A chi beth anhygoel? Bod ni rhyw ddydd yn mynd i gael teyrnasu gyda Iesu Grist. Os i ni'n gadael mewn i'n calon ni, mae e'n gadael ni mewn i'w deyrnas e. I ni'n cael bod yn rhan o bopeth sydd gyda fe. Mae eisiau rhoi'r cyfan i ni gael mwynhau. Mae'r nefoedd ein mwy ni. Dyna ei fwriad ein cyfer ni. Mae wedi bwriadu bod ni yna o'r dechrau. A felly'r cwestiwn yn syml yw, ydych chi wedi derbyn y cynnig? Ydy wedi dod i'ch calon chi mwyn i chi gael teyrnasu gyda ge? Ydych chi wedi derbyn Iesu Grist? Ydych chi wedi gofyn am faddeuon pechodau? Ni wedi gweld pam mae Iesu wedi dod, bod wedi, yn y fideo yna, wedi caru'r byd gymaint fel bod wedi rhoi ei unig fab. Fel bod ni ddim yn mynd i ddistryw, ond yn cael bywyd tragwyddol, bywyd am byth. Ac os i ni wedi derbyn, i'r rhai o'n ni sydd wedi
Gofyn i'r arglwydd i dirnasu ni'n calon ni. Beth i ni'n gallu neud? Wel, ni'n gallu dweud fel mae Paul yn dweud yn Corinthiaid, a diolch i Dduw am ei fod wedi rhoi rhodd i ni sydd y tu hwnt i eiriau, neu rhodd anrheithadwy, a chi ddim siarad digon amdano fe. Dyna beth yw'r arglwydd Iesu, yr oen ar ben Calfaria, aeth hi'n lladdfa yn ein lle. Oen allwn ni ddim siarad digon amdano. Does dim digon o eiriau i gyfleu cariad yr arglwydd Iesu tuag ato ni. Ond ein gwaith ni, ein cyfrifoldeb ni, ein braint ni yw cael dweud wrth bobl eraill. Dyma'r oen ar ben Calfaria. I ni'n cael pwyntio ato fe. Ni'n cael dweud, dyma foddion gras, dyma ffordd iachawdwriaeth yr arglwydd ar ein cyfer ni. A felly dwi eisiau'ch annog chi y Pasg yma. Just ffindiwch rhywun, unrhyw un, i ddweud wrthyn nhw, dyma'r oen. Dyma ffordd iachawdwriaeth. Dyma'r un sydd yn deilwng o fawl. Mae yna hanes yn dos yn yr Hen Testament. Fi'n ffindio'r gair stori yn anodd, sa'n gwybod pam. Mae pobl yn meddwl bod stori yn rhywbeth sydd ddim yn wir. Mae stori yn wir. Hanes neu stori yn yr Hen Testament am sarf bres. Dwi'n siŵr bod chi'n gyfarwydd ar hanes. Sarf bres gafodd ei roi i bobl Israel oherwydd i bod nhw ddim wedi addoli'r arglwydd, a wrth iddyn nhw edrych lan ar y sarf bres yna, oedd yn symbol, yn gysgod o Iesu Grist, o'n nhw'n cael iachad. Wrth iddyn nhw edrych lan, ac wrth i ni edrych lan a cyfeirio eraill lan, dim ond iddyn nhw edrych, dim ond iddyn nhw gredu, mi wnawn nhw ffindo a cael iachad yn Iesu Grist. Chi fendigedig, cofiwch hynny, y Pasg yma, credwch hynny, pregethwch hynny, cyhoeddwch hynny, mwyn ei enw. Amen.